spicy ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, varian bener berhasil. Karena gue makannya pakai ayam McD yang pedas, jadi lebih pedas, jadi lebih nampol pedasnya. Tambah lagi guys. Sekarang ayam McD pakai sambalnya. Cakalang candu. Bismillahirrahmanirrahim. Cocok. Kalian coba sendiri aja. Cocok juga ya, ternyata pakai McD yang spicy, jadi lebih nampol pedasnya. Tapi ini benar-benar nggak sepedas yang di awal sih. Kayak sambal yang pertama kali gue coba itu pedas banget. Udah penasaran, langsung aja tonton videonya, ada di sini nih. Ayam McD suapan maut pakai sambal tuna asap Jawa pisang. Bismillah. Si sambal ini nggak pelit bumbu loh, jadi bawang-bawangannya itu juga banyak, berasa wangi dan gurih.